Setelah bersembunyi, Assassino pun pulang ke rumahnya. Sesampai di rumah, Assassino masih terbayang wajah balerina Cappuccina. Balerina, kenapa kamu tega sekali sih sama aku? Tiba-tiba Assassino melihat foto waktu bersama balerina di pojokan dan berniat untuk membakar foto itu. Mungkin dengan cara ini, aku bisa melupakan kamu sepenuhnya. Jujur, aku sedih banget. Semenjak itu Assassino hilang semangat untuk menjalani hidup, bahkan makan pun tak nafsu. Setiap hari, Assassino selalu memikirkan kenangan indah yang sudah dilalui bersama, seperti bermain di taman bersama, membeli seblak di pasar bersama, dan jalan-jalan keliling kota bersama.